Jalapa. El famoso Alexis y la hermosa Nicole, Iglesito del Sabor, siempre presentes con la princesita de Sabor. ¡Ahí va! Mira qué bonita rola, para mis hijados, organización y perdidos, Xochi Salsa, próximo 8 de julio. Regresamos a Xochi Salsa, 8 de agosto estamos en Xochi Salsa, 2 de diciembre estamos en la capilla Coisinsilapa. No comprendo tu forma de pensar.